Шықәсык аԥхьа акциа аиҿкааҩцәа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иуаҩыбжахаз рассоциациеи амобилтә еимадара Мобаил ракәызҭгьы, сынтәа даҽа хеилакгьы ацлеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи. «Ԥсра зқәым архәҭа» акциа аҵыԥх Аԥсны ҳҭнықалақь аҿы мацара акәын иахьымҩаԥысуаз. Сынтәа аиҿкааҩцәа ирыӡбеит егьырҭ араионқәа руааԥсырагьы акциа рхы аладырхәыртә еиԥш алшара рырҭарц. Уи иамҽханакыз араионқәа рҿы акциа аусура анхацнаркуа аамҭақәа еиԥшӡам. Урҭ рпрограмма аплан иахәаԥшны ауп ишеиқәдыршәо. Аҟәа акәзар, ауаа реизгара иалагоит амҳаџьырра рыԥшаҳәа жәлар реизара ахыбра азааигәара асааҭ 12 рзы. Асааҭ 1 абжазы астарт шьҭаҳхуеит. Асааҭ 1 азы арратә парад инарышьҭарххны Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ҳақәсуеит. Ахьӡ-аԥша апарк ҳанықәслак ашьҭахь, ахақәиҭра ашҭахь ҳнеиуеит. Ҳшәыҳәоит шәҽалашәырхәырц ари акциа, ҳара ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара азыҳәан. Ҵыԥхтәи акциа иалахәыз, иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа рахь аиҿкааҩцәа аҳәара ҟарҵоит, рыҩныҟақәа иргаз апортретқәа рыманы ҩаԥхьа акциа рхы аладырхәырц. Уи анхыркәшалак афотосахьақәа еиҭа рыҩныҟақәа иргар ауеит. Раԥхьаӡа имҩаԥгаз акциаҿы 2200-ҩык иҭахаз аибашьцәа рпортретқәа алахәын, уажәазы арзаҳал алазҵаз еиҳамзар еиҵам. Сынтәа иҭахаз аибашьцәа рҭынхацәа адкыларҭатә пунктқәа рахь цәыббра 20-нӡа афотосахьақәа ркьыԥхьразы иадҵаалар акәын, шьҭа цәыббра 24 инаркны 29-нӡа урҭ ргаразы аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Аиааира амш аҽны аиҿкааҩцәа аҵыԥх еиԥш аибашьцәа рфотосахьақәа ршара иалагаӡом, аха урҭ ргара иахьымӡаз рпортретқәа бжьаӡӡом, иаанхо зегьы ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи рыманы идәықәлоит. Иазгәаҭатәуп абас еиԥш зымҽхак ҭбаау агәалашәара, аҵеицәа ргәалашәара иазку апроект амҩаԥгара, иара акыр ишыуадаҩу, иадгылоу, ҳадгылоу зегьы аус ду мҩаԥыргоит. Иара арҭ амшқәа ирылагӡаны 1000 фотографиа инареиҳаны иҭахаз руацәа, рҭахцәа инаргеит акьыԥхь азыҳәаны. Иҟалар алшоит уи аҩыза аҭагылазаашьа зфотосахьақәа раионқәа рҿы ишьҭоу, аха Аҟәа зҽалазырхәыр зҭаххогьы, усҟан аиҿкааҩцәа рахь шәыдҵалар шәылшоит. Афотосахьа ҿыц иҭыхны ишәыдыргалоит, мамзаргьы шәхала аформат А4 ала иҭыхны шәхы алашәырхәыр ҟалоит. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.